Tuailaite ni poimoh tak ah, thupi poimoh tak centenary hun lem Toupa'n hon bawlsak a, hamphatna tang a, amah hoihna mu i hih manin, amah tungah thupina leh pahtawina tengteng i khusak masa hi. Tuni a thupi piak a om, Khristian tuailai leh kawppih zonna kichi thupi poimoh tak ahi a. I thupi a i lut main hichiin a bul pan leng uthuai i sa a. Hiai thupi i zil zoh chiangin a, kuate hiam a dia, ka zi di hiam, ka pasal di hiam hong chiang lou mahmah di. A min bang leh hong kilang phial di. A veng min bang leh thei ta di. Ahihkeileh a Facebook account bang, WhatsApp hiam, Instagram tan a thei di in hong chiang kol di chih i deih thamtham ahi leh leng, huchi din ka ngaihtuah kei a. I zil di kha a principle zil dek i hi a. Hiai dan in hih leng, i Pathian deihna toh kituak in kawppih mu thei hiam, i zong thei hiam chih ahi a, huai chiang masa leng uthuai i sa. Huan a nihna din a, tuailaite lak ah leng kawppih nei khin tampi tak i om dia. Huai kia hilou in a, a entute lak ah leng kawppih nei khin tampi om dia i hih manin a, huaite'n a, ken zi ka zon lai a, pasal ka zon lai a, hiai dan a zong khalou ka hih chiangin, kei a pen, tua ka neih lel pen, Pathian deihdan mai diam, chi a, ana khonung buai phin mang i om khak leh, om din chu ka ging lou kei leh leng, thil hithei i ziakin, hiai gen chiang masa leng uthuai ka sa. Huchibang a zi leh pasal a mu khin a nei khinte a dingin, Jesu Khrist thugen a kipsa om a, huai chu Matthai bung 19 chang 6-na, nihte pumkhat hong hihna uh a gen a, huai khit a gen chu, Pathian in a gawmsa mihing in khen kei hen, chi ahi a. Kikhen nawnlou himhim di chih ziakin tua na muh pen kha Toupa'n nang a dia deihdan chu na khen lou di hi mai ziakin, huai ziakin, huai a chiang leng uthuai i sa a. A zong laite a ding bik gen hi a, huchi lai in a musate'n leng, tua ngaihtuahna om thei leh uthuai i sa. Huchi kawmkawm in naupang, teirawl kisa hiam, kei a kum i dai nailou kei a chi i om leh leng, a bikten kawppih zon hi a baihlam lam a i lungsim piak poimoh i sa a, huan a nu leh pate'n leng i ta leh i naute a ding a, topic poimoh tak ahih ziakin, i na theih poimoh i sak ziakin, entute'n huai lungsim toh en in ngaihtuah khawm leng uthuai sa hi. Hiai thupi i gen dek in a, Laisiangthou pansan a gen leng i ut a, a ziak ahihleh kitenna kichi mihing bawl hi mawk lou in, Pathian bawl ahi a. Pathian kitenna a bawl a, huai dungzui in a Laisiangthou ah kitenna toh kisai tampi tak, mun tampi tak a kigen omna, Genesis bung 24 ah, Isak zi ding a zonna uh. Huai hi Laisiangthou a chiang a chiang kigelh detail mahmah kigen ahih ziakin huai hi i pansan dia. Hiai ah, a screen ah na mu di ua, 10 Keys to Choose a Life Partner kichi. Pastor Benny Ho in a, a saptuamte sinsak, huai outline zang dek hi a, a sunga omte chu a kibang kei dia, hileleng outline hoih ka sak ziakin, huai i zang dia. Hileleng ken neuchik khat, tena i pulak toh kiton in a, sapa bang i lei chin lemleng bang a chi dia ka chi a. 10 Biblical Principles to Choose a Life Partner. Biblical Principles 10. Genesis bung 24 akipan en dingin kingaihtuah leng chi hi. Genesis bung 1 chang 26 toh 28 kikal ah Pathian thu chiang mahmah kigen om a. Thil himhim i sui chiangin a, a bul tung a bangchi kihi ahi chih kha lou theilou ahi a. Kitenna thu gen dek hi a, kawppih zonna thu gen dek hi a. Toupa'n kawppih di, Adam a dia kawppih di, Evi a piak dek a bangchidan a hong kibul pat a leh chih kha poimoh i sa a, huai hi i sim dia, huai ah i thugen di bul pat leng chi hi. Pathian in i kibatpih in eimah bangin mi i bawl dia, tuipi a ngasate tungah, tunga leng vasate tungah, gante tungah leh leitung tengteng ah thu i neisak ding a chi hi. Pathian in amah kibatpih in mi a siam a, Pathian kibatpih mah in ahi a siam, pasal leh numei a siam ta hi. Pathian in amau a vualzawl hi. Pathian mah in a kiang uah, chi tampi suang dingin hong pung unla, lei luah dim unla, na thuthu in omsak un. Tuipi a ngasate tungah, tunga leng vasate tungah, thilhing tengteng, leitunga khupbua pai tengteng tungah thu nei un, a chi hi. Hiai Laisiangthou a chiang mahmah chu bang hiam i chih leh Pathian in kitenna a bawl tungin a, mihing kha gilou lou mahmah in chin, utna hoihlou khong a neih ziak a, hichi'n om suk e, a chi ahi kei a. Thil tup a neih masak ziak a kitenna bawl ahi a. Huai a a gen chu bang hiam i chih leh, Pathian mihing a bawl amah batna nei dingin a bawl a. Huai a batna nei i chih chiangin a, mun tampi tak leh gen khin a, khut leh khe nei chihte genna lampang hilou in a, Pathian thupina gen a, a thupina, a vanglian, a hihnate gen ahi a. Mihingte'n amah vanglianna, a hihnate a taklat dia deih ziakin, hong kibehlap uh henla chi'n a, kibehlapna tungtawn a leitung hon luah dim dingin a omna Pathian thupina tanvak dia a bawl ahi a. Huaiziak a kitenna tungtawn a, koppih neihna tungtawn a Pathian a thupina leitung luah dim dia a tansak nopna ahih ziakin, hiai hi Pathian adia thil siangthou tak ahi a. Huan a mihing ading a leng Pathian a bawlsan thil ahih manin a, saptuamte'n hangsan takin a, hiai danin hih ni, i chihna san leng hiai ahi a. Huan a tuni a kisinsakna leh Laisiangthou pansan a hangsan taka principles kipiak ngamna kha Toupa'n a thu sungah chiang taka ana gelh om ziak ahih manin, huai hi i lungsim ah e koih leng uthuai i sa a, zang zaw in gen leng. Koppih mu zoulou a tam luat ziak chihte i masa kei a, om mahmah maithei hileleng, huai ziak i masa lou ahi a. Huan a chiang nawn mahmah chu koppih zon kichi kha puan dan a khek mawk theihlouh ahi a. Den leh gen a, Pathian a kitengsa kikhen lou dia chih ziakin a, puan bang a khek theihlouh ahih ziakin, a khek theihlouh si thil na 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 damsung zat di hi, uluk takin Pathian thu toh enkhawm in a, hiai dan a zong leng chi ahih manin a, entute'n lungsim takin hiai hi ngaizom in, Pathian in kei adia hon lah nop bang e daw chi leng ut hi. Ahihleh huai principle 10 i chihte khat khit khat in a kon taklang a, hiai hong kigelh lang a, i en dia, hiaite khat khat ka sut di hi a. Tun a, i ngaihkhiat dan hon panpih dia gingta in. Khatna principle 10 te laka i gen nop chu midang dot ding ahi. Ei kikhutdot mawk lou di ahi. Thil limlim i lei chiangin a, poimoh i sak khol diakte hi, tanau bang leh kikum a, lawmte bang leh kikum a, hiai damsung set ding khatvei chauh neih dia Toupa'n a hon deihsak thil hi, midang dot ding ahi chih lampang ah, i Laisiangthou lakkhiat in leng tua gen ziakin i pan dia. Huan a hakkol kikim a puakpih theih mi ahi di ahi. Den chiang gen leng hong chiang dia. Ngaikhiatute la theisiamsa i om leh a kipahhuai lam ahi dia. A thumna, siangthouna toh kizon ding ahi. A lina, tup kikoppih theih zon ding ahi. Huan a nih gel utna a om ding ahi a. Huan a thumna toh zon ding ahi a. Mi ziate, mi gitna bang a chi a chihte leng thil poimoh ahi a. Huan a innkuante'n vualzawl theih di hia chih bang leng a poimoh a. Huan a a hun leng a dik a poimoh a. Huan a i zonna mun, tuikhuk mun, ka hon chia den chia hilhchian dia, huai mun leng poimoh ahi chih kha, principle 10 te i taklat nop dan ahi a. Ahihleh huai principle 10 te laka i gen suk pah dia masapen dingin a midang dot di. I text Genesis bung 24-na chiang a chiang a kigen chu Isak zi ding a zon lai un a, Isak zi di, den chiang a i gen thou di a, Rebek ahi a. Huai a zon lai un a, Isak toh Rebek kha chia kigawm suk mawk hilou in a, Isak in va zong in chin va tuahkhia chih mawk hilou in a, a kigolh kha hi a tam mahmah. Khatna Abraham a pa kigolh a. A pa'n a sikhate laka a upa pen, a muan penpen, a gou tengteng a kepsak ngam kiangah, khawl di ka tapa zi di, huai lamah hichibang mi va zong in, chia thupiak a piak, aman leng pilvang taka Pathian lau kawm a, a pu lau kawm a, ana zon ahi a. Huan a Rebek a zi di innkuante leh kigolh ua, a sanggampa Laban i chihte bang nakpi takin hong kigolh di ua. Huan a Rebek mahmah leng kigolh a, huan a Isak leng hong kigolh dia, huai tengteng tungah Pathian leng kigolhsak uh ahi. Huaiziakin zi leh pasal kizonna, koppih zonna hi Laisiangthou pansan a hangsan taka i gen ngam chu mahni kikhutdot mawk pen hilou a, Laisiangthou i muh bangin a midangte leng dot a, Pathian mahmah leng dot ding ahi chih hi phawk leng uthuai i sa hi. Paunakte bung 15 chang 22 ah hichi'n a kigelh a, ngaihtuah vengveng lou a thil sawm vuak suak a, thuhilhna tampi omna bel lohchinna om hi. Zi kichi den a i gen, pasal kichi den a i gen sa bang in a, damsung a ding ahi a. Toupa'n a kikhen louh ding ahi, chi a chiangtak a gen ziakin, huai hi thil serious tak ahi a. Hiai thil zong din chu ngaihtuah vengveng a poimoh a, huan a hiai a Paunakte a gen bang in a, thuhilhna tampi omna lohchinna om ahi, a chi a. Huaiziakin a mi counsel, mi thuhilhna huai don hi poimoh ahi, i chi a, hiai hi i ngaihtuahna om masa leh chi'n a bul patna i taklang ahi. A nihna din a, hakkol kikim a puakpih. A text Genesis bung 24 chang 3 leh chang 4 a kigelh chu bang hiam i chih leh, a zi zon ding pen uh kha Kanan mite lak a ka tapa zi ding neihsak lou ding. Hiaite hilou ding, innkuan mi chi a gen pen hi neuchik i theihchet masak poimoh ka sak om a, lakkhial thei ziakin. Interracial marriage dem a thugen hilou ahi, ahi. Huai hun lai i lungsim a koih leng, tulai dan ahi kei a, theocracy chih, Pathian namtel khat, Abraham tungtawn a hon bawl dek in chin, huaiziak a nam siangthou deih ziak a, huai pen a gen ahi a. Hileng tuni a ei Christian te lak a i genna, chiang a chiang a i gen nop chu, Korinth nih bung 6 chang 14 apan 17 kikal i sim leh, chiang a chiang in om dia, chang 14na i sim dia, ginglou mite toh kituak lou pi a hakkol pukhawm in om kei un. Chi top mai ahi. Ginglou mite toh a gingta mite omkhawm thei vual hilou ahi. Mial leh vak in bang ahia kibatna neih, kizopna neih, chi hial khop a gen ahi ziakin. Huaiziakin Christian tuailai leh koppih zonna chi ahi a. Koppih zonna hi mawk lou. Tuailai leh koppih zonna chi leng hi mawk lou. Christian tuailai leh koppih zonna chi dungzui in a, Christian tuailaite a ding a i koppih ding chu hakkol kikim tak a puakpih theih. Huai chu nang Christian na hi a, piangthak hi dia kingaihtuah hi a, huchi leh piangthak lou pi hi Toupa'n ei a di chi lou ahi, chih kha chiang mahmah leng uthuai i sa. I khovel a leng a chiang mahmah dia, hiai Laisiangthou ah Paunakte bung 31 chang 30 leh chiang a. Himahleh Toupa laudan siam phatin om ding hi. Deihsakna khemna in a dim a, huan kilawmna bangmah lou hi. Kilawmna na zong masa hi maithei. Hiai non deihsak chia, a kamsiam te a zong leng na hi ma kha maithei hileleng, Toupa'n a gen chu, huaite tunglam pek ah Pathian laudan siam chi om ziakin, huai hi ei Christian tuailaite dia Toupa hon deihdan ahi, chih hi phawk leng uthuai i sa. Tua ka gen tengin hon convince louh khak ka lau mahmah a. A ziak ahihleh, tu khovel ah khawksak louhna lian mahmah mai a. Gingtu leh gingtu lou bang leng, a chituamna theilou khop a ngaihtuahna pia leng i lak ah om ngeingei di, entute lak ah. Huang gen hilou in tua comment ah leng ana gelh man phial, gelh ut phial ta leh om dia hon ging ka hi a. Laisiangthou a gen ziak a zuih ding ahi masa a, huchi kawmkawm in a practical reason om ahi. A taktak a hon sukha a ziakte ka hon gen suk dia. Nang leng pilvang in, mipil pen, kumpi Solomon nangawn, koppihte ziak a lampial ahi. Kumpipate khatna, bung 11, chang 1 apan 12 i sim leh, chiang a chiang in a kigen a. Kumpipa Solomon kichi khovel a mipil penpen pa hi a, hileleng zi tam a tam a hon nei a. Huaite ginglou mite tate bang hong hi a, huchiin a hon la lut a. Laisiangthou chiang tak a i muh chu bang hiam i chih leh, a zite pathiante hon zui, kichi mawk ahi. A zite pathiante hon zui. Solomon mipil penpen pa bawn a zite'n a thu zoh zoh leh, nang, kei hi, kei chuan influence lou di ahi. Pasal i chi ngal lou e. Kei numei khat, numei maimai leh kei sam a chih mawk hi theilou ahi ziakin, ka hon ngen a, pilvang mahmah ni, chi hi. I lak a khenkhat in a gen sek uh, huchiin ginglou mi nei ta leh, a missionary hi mai voi, a chi sek ua, ka gingta kei mahmah. Khatna, Pathian in huai a chih louh ziakin. Nihna, Solomon nasan a koppihte ziak a puk ahi. Nang Solomon sang a pil zaw dia ngaihtuah lou ka hi a. Solomon sanga theihna thuk zaw nei dia hon gingta lou hi mai kei, kei leng ka hih louh bangin. A nihna in a, khalam a kituah theihlouhna bulpi om ahi. Kituak theilou mawngmawng, i Laisiangthou a kigelhte en leng kituak theilou mawngmawng om ahi. Hiai a den a i sim, bang a Korinth 1 bung 6-na mah hi a. Kituak lou mawngmawng, hithei hetlou om ahih ziakin, khalam a sukvakna tanglou toh sukvakna tang hi a ngaihtuah dan leng kibang theilou ahih ziakin, huai hi ziak ahi nawn a. Huan a, tate Pathian lam a gammang kha ding uh ahi. Deuteronomy bung 7 i sim a, Nehemia bung 13 bang i sim leh chia chiang chu Israelte tate leng gamdang pathiante, bang, gamdang mi, chini, Israelte hilou pathian dang neite toh hong kiten chiang un a, a tate hong mangthang ua, huchiin a, a lak uah Pathian thu lam a gammanna nasatak hong om ahi, chih Laisiangthou in hilh a. Huan a damsung a vuallelhna toh, vuallelhna hon tun thei. Joshua bung 23 i sim leh Israelte kha, huchibang zite a kep sung teng uh, huchibang a om sung teng uh, a lak uah ling bang a, a lak uah om den thil, noksak thil om den ahi, chih Laisiangthou ah a kimu a, huaiziak a pilvanhuai sa hi. Huan a, hiai bawl dik thak hileh naktak a kikhenna khawktak tun thei hi. Ezra bang i et leh Pathian in a koihkhia un chi top ahi. Huchibang na mite lak a omte koihkhia un a chih ziakin, kahna thupitak hong om a, kikhenna thupitak hong om a. Huai hi na lou mahmah ahih ziakin, tuni'n huai pen pumpelh theih ahihmanin, a zong laite adingin pilvang mahmah ni chi hi. Huan a innkuan mite'n na sak, innkuan mite'n na sak ahihmanin poi lua hi. Den a i chih bangin a, huchibang a, ginglou mite toh kiten khak chiang a innkuan mite'n na lou mahmah thil. Hiai a, Genesis bung 26 bang i et leh, chiang mahmah chu Esau zi in, Esau zi neih in a nu a suknat dan chih khawng chiang a chiang a omsa, Genesis, huchiin a om tou, om tou dia, lungsim a koih leng uthuai i sa, i nu leh i pa lungtang suknat hi kuamah ut dia kigingta lou ahihmanin, huai hi i lungsim a om leh. Huan a Pathian vaihawmna innkuante lak a hong tung chiang a innkuan kikhenna om di hi. Luk bung 17 et leh, lupna tung a mi nih lum, khat lak toh om di, khat nutsiat a om di chi ahi a. Khatveite Pathian vaihawmna leitung mite lak a hong ke dia. Khat gingtu hia, khat gingtu lou leh kikhenna tangtawn a dia hong om thouthou lai di ziakin. Huaiziakin hiai tengteng i hon sut chiangin, Laisiangthou kigen pen mah, hakkol kikimlou tak a puak chih kha, Holy Laisiangthou in a gen na mah a practical lou ahi, hiai chu hoihlou ahi, chih louh theihlouh om ahihmanin, tuni'n zi leh pasal kizonna, huai hi i lungsim a omlou theilou ding, chiamteh louh theihlouh ahi, chi'n ngaihtuah zom leng uthuai i sa hi. Huan a zi leh pasal kizonna poimoh mahmah, tulai khovel in hiai toh kilehbol in sinsakna a pia a bang a. Kum hiai zah hi a virgin lai chih khong chiamnuih a kizang, kisimmohna ding a kizang thil ahi a, himahleh khovel in bangteng bangteng gen leng, mihing bawltupa Pathian, society bawltupa Pathian, innkuan bawltupa Pathian in a gen dan om a, kizonna siangthou tak a kizon di chi ahihmanin a, huai hi i lungsim a koih leng uthuai i sa. Genesis bung 24 a, Isak zi dia zon lai un a, Rebek pen a hong pulakna nalh ka sak mahmah chu, Nahor zi Milka tapa Bethuel tanu Rebeka tui bel a liangzang a pua in hong kuan a, huai nungak a mel a hoih mahmah a, nungak siangthou ahi a, pasal himhim a kithuahpih ngei kei hi. Siangthouna kembit mi ahi, chi ahi a. Huaiziakin a zi leh pasal kizonna hiai siangthouna nak poimoh lou mahmah ahihmanin, i zonna leng i pilvang dia, huan a ei a zongtu akipan leh leng pilvang takin siangthouna hi kepbit ding ahi, chih lungsim a koih leng uthuai i sa. Hebrute bung 13 chang 4 a khauh mahmah kon sim dia. Mi tengteng lak a kitenna pahtawi in om henla, lupna leng hihbuah louh in om hen, chi top ahi. Pathian in a phal mahmah louh chu lupna, kitenna lupna hihbuah om di. Huaiziakin a i kizon lai a pilvang tak kizon di hi, a lou theilou ahi, chi'n a chiamteh leng uthuai i sa. Huan a Bible in a pumkhat suahna gen kha kizuakte toh leng pumkhat suah theih. Huai kiten chia mi nih pumkhat hong suak ta chih pen mah kizang ahi. Huaiziak a huai hi pilvanhuai mahmah ziakin i tangval lai nungak lai leng, i kizon lai leng hiai siangthouna keppih ding ahi chih hi i gen chiang nuam a. Practical zaw deuh in a i siangthouna i keppihna di lam gen suk leng uthuai i sa. I kiten ding kuan a kingaih. I chia kizon a, tanaute hon zonsak pen thu tuam in koih leng, a tangpi a paidan hi kingai masa chihte ahi a. Ahihleh khenkhat in a gen in chu, huai ka kingaih uleh bang a na gen gen uh, kingaihna kichi Bible in a gen hi mah lou maw. Itna mah thupi pen ahi. Huchi lai a bang ahia, ki-itte khen lou in chia, general taka lak suk hi a dik theihlouhna chiang om ahi. Bangziakin itna i chih leh, itna dik i chih leh a lawptawp itna kibang lou lou mahmah ahi a. Lawptawp itna kichi, kei bang in leng a chiang lou kei leh lawptawp chih kon zang mawk a, infatuation gen hi a. Hichia, bang a hong om zual petmah itna pen genna in, itna dik leh itna diklou om a, hiaite kei hon gelh tawm hilou in a, Sex, Love and a Lasting Relationship kichi, Chip Ingram in a a gelh apan a kon lak sawn ahi a. Itna dik leh a lawptawp itna bangchi theihtup di. Khatna, hun sawt a chet poimoh ahi. Itna dik a sawt sem leh phatuam in a khang hi. Lawptawp itna a sawt sem leh kiam hiaihiai hi. Itna diktak chu a sawt hiaihiai leh phatuam in chin kia hilou khang toutou. Hileleng a lawptawp itna pen kha a sawt leh chia kiam deuh. A tunglam bang sang mahmah hong bang in, leng mit suk pah dudu chih dan ahi a. Huai a leng entute lak ah serious mahmah om din kon gingta, serious thil ahih ziakin. Hon ngaihtuah inla, bangziak a leh tunga hiam i chia tua hichi pah na chih leh, khawlou hiai leng hi kha thei hi, chi'n a ngaihtuah leng uthuai i sa hi. Huan a theihna a chet, itna dik a kisaipih pen hihna theihtheihte velchetna toh a khang semsem hi. A hihna hon thei in chin, a theih semsem leh it thei deuhdeuh. Huchilou, a lawptawp itna i chih chu etsakna dia, koi hiam a va kimu zual in, bang a, la bang a sak leh, siam sa lou mahmah in ngaisang top. A dangte hihna leh thei tuanlou, la siam hi top mai. Huchia ngaisang kha in a hihna tam leh thei beh tuanlou chia. Huai hichi chia om kha, chi om thei a, tam thei deuhdeuh leh chu ngaisang lou deuhdeuh di chi hi maithei. Huaiziakin neuchik khat i pilvanna di om a, a hihnate na thei hia, theih semsem leh it thei, ka theih thakthak leh ka re i chihte hilou di ahi, chihna ahi a. A thumna i kum suk dia, kingaihsakna chetna, itna dikin amah sangin a kisaipih pen ngaihsak zaw hi. Lawptawp itna in a kisaipih sangin amah kia buaipih a om ding ut hi. Hiai a, a kisaipih mi pen in kha, amah sung chauh khual, amah a di chauh khual ahihleh et thak di om di chi dan hi. A gelhtupa'n a chih dan in a. Hiai leh poimoh hi, tulai bang leng khenkhat in, huchia, nang hun non piak theih kei leh chu, chi khawng a, amah exam, amah lai zil leh khawksa lou, amah chauhchauh kingaihtuah ahihleh chu, et thak di om kha maithei. Na lai zil nang poimoh hi, nang a leh poimoh hi, nang a poimoh hi, chih theihna pen itna taka om ahi, chi ahi a. Chetna mahmah khat hia ka theih chu, huchia non ngaih kei leh, ka hinna la di ka hi chih tan khawngte bang chu, kei in chu a tomchik a gen in a lem ahi, chi ka hi a. Itna taktakin a khat pen kha suknat sawm lou in chin, kisuk kipah sawm ahi a. Huchia a lungtang suknat tek a, amah hamphatna di pen lak lut sawm ahihleh chu, khawlou diklou khat om khin ahi, chi ahi a. Huan a, khat kia om theihna chetna. Itna dik khat kia in, itna dik in khat kia a ngaihtuahna pia a, lawptawp in itna in mi nih leh thum kop in itna hawm siam dan a om thei. Khat kia ngaihtuah thei, chi ahi zaw. Mi kop zelzul chi om ahi maw. Ngaikhetute lak ah numei tampi om din ka gingta, nou hon pawng dem hon chi kei un lan. Numei khenkhat kha pasalte'n a khem a khem zaw om ahi diam ka chi a. Nih leh thum kop in chin, hileleng a theihkhiat tak a buai tuanlou bang ziakin, gen siamlou mahmah in chin, a dangte chu ka hehpihna ka chia, ka gen lem maimai in, nai ka hi taktak, nang na hi, ho ka chih chiang leh gingta thei lai. A lungtang uh suknat di ka deihlouh ziak a, chia, chi maimai bang a om ua. Huai pen hi hilou ahi, itna taktak kha khat a lungkim ahi a. Thum. I gen sek uh la bang leh om hilou maw, itna hawm siam chih khat bang om a. Ahihkeileh second khat tangpa chih bang leh, nidang a kithang mahmah mah, tulai khangte'n theilou maithei lele. Hi zelzul chu itna taktak hilou ahi. Hon it chi tawk in lan bang hi tawk leng hi theilou ahi. Huan a, kimuantuah theihna chetna. Itna diktakin muang thei. Huan a huai mah kembit thei. Poimoh lua hi. Hon muang lou den. Kua hiam toh na kihou zek leh, kua na kihoupih, chi pah. Kholai pawt leng, inn vengte khat houpih leh, kua na houpih, hia pah. Chi pah a, lungsim sia nei pah mi ahihleh, kichiamnuih chi chu om thei in ka ngaihtuah thamtham a. Huchi ahihleh pilvanna di om di ahi. A ziak chu kiten zoh nung a leng, kimuanmohna om thouthou leh, hinkhua genthei tak a zat di maban hi kha ding ahihmanin. Hiai leng, a chetnate lak a hia thei in a, pilvan tuak kisai. A ban ah, kisepsakna, itna dikin a kisaipih pen a ding sepsak ngam a, lawptawp in a sepsak a om ding ut hi. Poimoh lua mahmah hi. Khat pen in thil hih nilouh din, khat pen a dong tuah pang det di. Ut ahihleh chu khawlou, ngaihtuah di om di hi. Kingaih lai nasan a, thil tengteng hihsak ngai mi chu ngaihtuah di om di hi. Numei hi in a pasal hitaleh ngaihtuah di om di. Itna taktakin chu mi adin bang ka hih thei dia, ama adin bang ka hih thei dia chih omlou theilou. I thil ahih ziakin hiai leng i pilvanna di om di ahi. Huan a buaina saidan a chetna. Itna dikin chu buaina a tuah khak uleh kitheihmoh khem bawl mawk lou in, hiai kha poimoh ngai in chin sai zui ahi. Huai lawptawp itna i chihte'n chu, buaina khong, gengen lou di chia. Kitheihmoh khem bawl suk in a veng lei tuanlou. Vengsak sawmna in chin, veng dan a koihna in chin veng tuanlou. Hiai a poimohna ahihleh, ki-it kingai a om lai chih bang a, tia poimoh mahmah. Kiteng lele buaina omlou, khovel a tenglou i ziakin buaina phukha thouthou di. Huai i phuk khak chiang a i buaina sukveng sawm dan leh i buaina sai dan in thu gen lou di ahih ziakin. Hichi di leh chu ka tawp hi mai, chi a. Zoh mawkmawk theilou buaina damsung a phukha tou lai di manin a, huai a leng i chet a ngai a. Hon saipih utlou, sai leh sawmlou thil ahihleh, lungsim na thun chia leh, chih suk mai leh, neuchik khat pilvanna di om di ahi, chih hi misiamte'n a gen dungzui in a, en leng i behlap a. Huan a kigamla omna chetna. Itna dik kigamla om poimohna a thei a, lawptawp itna in kinaih gige a, dakkal 24, ni khat, kal khat a ni sagih omkhawm thei dingin ngaihtuahna nei. Hiai leh poimoh ahi. Zi leh pasal a kinei leh omkhawm gige di chih hitheilou thil ahi a. Khenkhat ngial bang omkhawm kei leh mangngilh pah chih bang om. Huaite pilvan tuak mahmah thil om a, khat chauh a om theihna huai bang leng poimoh a, huai huda chu chin a om chiangin a bangchin a om thei a, i response thei a chih hi poimoh tak ahi. Huan a, kuan a kipna chetna, itna dik a thuak zou a, lawptawp itna kikheng phutphut thei a, genkholh theilou a bang hi. Hiai poimoh, itna diktakin a i thuak zou. Kinaknam khang leh leh thuak zou, tawp pahpah chihte hilou. Kip ahi. Huai kia hilou in a, nupa thilte ban leng ngak zou. A gen sek true love waits. I kiten di ban leng ngak zou. Ngak zou hetlou ahi. Nawh thithe. Numei pasal kal lam bang leh huai ahih khak leh chu pilvan huai mahmah ahi. Sawmna in leng tuam a gen ziakin, ka hon gen suk dia. Taksa kianlahna a chetna. Itna tak a taksa kianlahna pen a masa ngeilou a ngak zou hi. Lawptawp itna hiai pen lian mahmah hi. I tampi tak hiai zawn ah, a puk om dia, i kitheilou i ziakin, a en kuakua kitheilou i ziakin, a ente lak ah leng om ngeingei lai dia puk khin leh. Huchi khovel a teng i hi a. Khenkhatte bang khem zaw om leng om maithei. Non it taktak leh na kiphal vek di mai chih tan a. Huchi dan lungsim nei om leh chu khawlou ngak zoulou ahi a. Taksa utna pen lian lou mahmah i ziakin hiai hi itna taktak hilou di. Itna taktak in a kisaipih pen zahtak lou chih om theilou ahi. Min hon zahtak theih kei leh chu hon it taktak kei chi leng kikhial dia gingta lou ka hi. Huaiziakin hiai hi taksa kianlahna dan a pai khak mawk leh hi, i khensiam poimoh a. Hiai i gengenna san kha bang ziak hiam i chih leh, Laisiangthou i muh bangin a siangthouna a kizon a poimoh, Toupan siangthouna ngai poimoh a. Huai ban ah Isak zia zon lai leng tua bang mi mah a zon ua, tua bang mah Laisiangthou a gen tel chiat chi chiat ziakin a poimoh ahi chih phawk thak leng i chi ahi. A ban i kum suk dia. A ban i kum ma in a, hiai i kingaih sung ah, hiai kha a practical mahmah i ngaihtuah a, 3D rules for dating. Three Ds. D ngen a kipan thum a gen uh hoih ka sa mahmah. Khatna, D, draw your boundary. Kingai hita i ziakin i boundary git aw. Ei gel sa om ngeilou di, kuamah muhlouhna chih khawng. Huan a, i mi omlouhna pai, va pai tuam chihte, mi muh bak louhna chihte, i boundary git di om dia. Huai pen kha i genkhiat a poimoh a. Huan a i genkhiat zoh nung in a i defend di poimoh ahi. Chi a screen ah a hong kitaklat di ziakin saupi kon gen kei dia. I hun leh pai zungzung a. I deih pen chu ana en inla, nang serious taka copy zong i dungzui in a, serious tak mah ngaihtuahna pia kalsuan leng chi hi. A pilvanhuaina chu hiai rules i neih kha. Hichi'n a kigen a, pasalte a muhna un hip. Pasalte a muh in hip tangpi in, numeite kha feelings in a hip a, ei pa feelings chi kei di, haksa ka sak ziakin. Hileleng feelings kha chiang di. A feelings lam numeite a hat zaw in, pasalte a muhna in hip zaw. Hileleng pilvanhuai mah chu a nih a, kikhoih khakna in a zou tuak ahi. I kisukha leh kisukha lou nak tuam lou mahmah i manin. Hiai i boundary di i git a, huai dan a i kal i suan hi siangthouna i kepbitna ding a poimoh ahi, chi'n a practical zaw deuh hiai ngaihtuah in i gen ahi. A ban ah poimoh mahmah chu tup kikoppih. Hiai ah Isak zi di a zon lai a gen uh chu ka hon sim dia, Toupa van Pathian ka pa inn akipan leh ka pianna gam akipan hon pikhepa leh hon houpihpa leh hiai gam a na suante kiang a ka pe ding chi a ka kiang a kichiampan amah ngei in a angel na ma a paisak ding a, huai akipan in ka tapa zi na hon neisak ding hi. A gen chu bang hiam i chih leh, Pathian in ka lak a thu a gen om ahi. Huai sepkhiatna dia, hichibang zi i zon ngai ahi. Abraham in a gen ahi a. Pathian in mohpuakna hon piak om a, kei tungtawn a nam chia, midangte dia vualzawlna hihsak hon sawm ahih ziakin. Hiai a ka ta a di zi chu hichibang mi ahi di ahi. Mission nei ziakin chi ahi a. Hiai a screen a hong kikap bang in a. Dena a bul pan a i gen kha Pathian mihing a bawl in amah batpih a bawl ahi. Amah thupina vang leh na tang khe dia, a bawl a kitin a leng huai dia bawl ahi chih dungzui in a. Pathian nei hi a, pu nei, master nei hi a. Pan, i Pathian in, ei a mission a nei om a, a tup om ahi. Ei tungtawn a Pathian kipahtawi di. Ahihleh tua na koppih zon di chu, ahihleh Pathian mission ka tangtunpih thei di, mi kua om dia. Pathian mission i chih zat tak ahi a, dena i chih bang in a, Pathian thupina pahtawina piak a, i sep i bawl ahihna peuh ah chi ahi a. Ahihleh nang hih sawm dan hon ngaihtuah inla. Pathian nang hon sapna tuam bik na zak dan. Chan pastor na hih leh, evangelist, missionary na hih leh, a tuam deuh hong om dia. Huchi hilou. Nang la in politics a lut di bang na hi a, Pathian thupina dia. Politics chih bang hita leh. Ahihkeileh bureaucrats a pang di chih bang hileh. Ahihkeileh tuamtuam Pathian hon piak om leh. Huai dante hihna din. Hiai toh pangkhawm leng i chih om ngei dia gingta i ziakin, i kingen a, huai akipan en inla. Hiai ah Abraham in a tapa zi dia zon a, uluk taka Pathian mission pen a lungsim a nei kawm a zon bangin a, en leng, Pathian in kei leitung a zi a kawm a hon koih hia, mission nei a hon koih leh, huai mission ka tangtunpih thei di, ka mate di, ka kithuahpih di, huai hia, chi lungsim a i neih poimoh ahi, chi hi a. Ecclesiastes ah a chiang mahmah in bung 4, chang 9, chang 10 ah hichi'n a kigelh a. Khat sangin nih a hoih zaw. A sepgimna ua dinga kipahman hoih a neih ziak un, puk le uh khat in a lawm phong ding ahih ziakin, himahleh a puk chianga amah kia om a, amah phong ding midang neilou tungah gik hi. Den a i gen bangin, i mission chiang, hon chianpih mahmah. Amah leng huai mission nei mah toh paikhawm thei leh, e lungke lou e, hichi lou e, Pathian deihna khat om ahi, Pathian a deih pan teitei di, hon na chihpih thei leh huai dan a kal hon suanpih thei, na neih kha leh neih kha lou hi, kigamla mahmah di ziakin huai a leng pilvang ni chi hi. Ka gensa bangin missionary chauh gen hilou ka hi, pastor chauh, evangelist te chauh gen kei kei a, Pathian mi chi a dia mission nei ahi a. Vek a missionary kikuan lou, vek a pastor kipang lou, huai ah leng na mission om thouthou a, huai pen hon seppih thei ding mi i zon ding kiphamoh ahi, chi hi. A ngana poimoh mahmah utna om ding. Hiai chauh lou leng i sim leh lungsim hon khoih mahmah om a. A sikha pa bangin hon zui nuam kei leh la bang, a chi a. Hon zui nuam kei leh chu nang siang na hi. Ahihleh Rebecca pi dek un leng amah mah dong lai ni a chi ua. Huan numei in a hon zuih nop kei leh ka kiangah na kichiamna thu ah na siang mai ding. A bang a bang hitaleh ka tapa hiai lai ah na pi kik nawn ding ahi kei a chi hi. A numei in hon zuih nop kei leh kai teitei ken. Huai a, a sikha pan kha hiai pen Pathian seh hita hi chia Rebecca theih takin a, ka tonpih mai dia chih leh, nal ka sak mah chu amah innkuanten, Rebecca innkuanten ana khawl di, amah i dong uh. Amah i dong uh, chi khat hong om ai. Amah deihtelna leh zahtak sak e. Rebecca na pai di mai, zi di mai chi a, kiphur luih tuai kei a, amah utna a om ai. Huaiziakin Laisiangthou i muh mahmah chu a kiteng dingte utna. A poimoh, kiphur luih ahi lou di ahi. I khovel hi a siat luat ziak leng ahi dia, nu leh pate'n leng khovel sawn a mu zaw a, a kisak ziak leng ahi dia, ahi tham mah leng ahi a. Tampi a dikna om ahi. Leng huchi kawm a tate deihtelna leng zahpih, ahihkeileh zahtak lou zen a, i kiphur luih khak di lau mahmah ahi a. Huai leng kideihsakna a leng kideihsak khial bang i khak di leh lauhuai sawn lai. Mi khat in sepna hoih a neih ziak hiam, ahihkeileh sum leh pai a hauh ziak khong a, hi mai, hi mai a ki. Thil tampi gen leh leh sum leh pai neih kei leh zaw chih tan khong leh la, i tate khong phur luih kha i om leh, hangsan taka gen ngam ahi, na kisik thouthou di. A ziak chu kitenna kichi sum leh pai ahi vek lou a, Pathian plan ahihmanin a Pathian deihlouh dan a pai pen hi thei tuan lou ahihmanin, pilvang takin khawl di, ka tanu a di, ka tapa di, Pathian a deih hiai mah hi diam, Pathian deihna toh kituak mah diam chi'n a, amah deihtelna leng zahtak kawmin, theisiam lou sim ahihleh leng, Pathian deihna toh kituak a i neih theih om leh leng, i genpih dia, i houlimpih dia, amah convince sawm zaw in a tua bangin a om thei leng chih hi kingen ihi a, huan a ei a tuailaite mahmah nei nailoute bangin leng, tua ka utlouhna san, ka utna san pen kha Pathian deihdan ahih ziak, hilou ziak chihte hia chih pen hi i lungsim a hong lian mahmah leh chia kingen nuam hi. A banah kum suk dia poimoh mahmah chu thumna ahi a. I poimoh mahmah hi. Genesis bung 24 chang 12 ah, Huan Toupa aw, ka pu Abraham Pathian hehpihtakin tuni a hon lohchingsak in, ka pu Abraham tungah hehpihna langsak in chi'n a sikhapa thum thum mai. Genesis bung 24 sung i et leh a sikhapa thumna tam a tam. Abraham leng a thum tham a, a sikhapa leng a thum a, thumna toh a zi di zong uhi vo. Entute lakah hichituk a thil serious, na dang sung daih di thil zong dia na kisak in thumna bangzah vei na nei ta? I tate a dingin thumna bangzah i nei ta? Hiai vai ah a hong fuh louh chiang a kimohsak tuah in bangbang hiam i gensak a, ahihleh thumna bangzah vei i lan ta chih hi ngaihtuahna pe leng uthuai sa. Hiai chang 63na leh kon sim dia, thupi ka sa mahmah. Huan Isak nitaklam pawn ah kingaihtuah dingin a pawtkhia a, huan a dak a, a en a, huan ngaiin, sangawngsau hong paite a mu hi. Hiai kha Abraham sikhapa sawl in kha Rebek pen hiai mah ahi chih thei in chin hon pi ta hi ua. A hon pi tak a kha a kimuh masakna bangchi hiam i chih leh hiai ahi a, Isak kha nitaklam pawn a kingaihtuah dingin a pawtkhia chi. Isak kha pawn a kingaihtuah a pawtkhia chi. Ei pau kingaihtuah dingin pawtkhia chih kha leh theih dan dang om a, huai chu thumna nei dingin a pawtkhia. Omdan tak chu Isak leh ana thum thum chihna ahi. Ana thum in chin, huai a Rebek in, huai a pa kua, hiai ahi ka pua chih leh puan hon khuh thak dia. I entute lak a kon ngen nop chu Genesis bung 24 a sau simna, na sim masak leh i thugen kha nang a dia chiang sem ka gintak ziakin, hoih dingin ka gingta. Huaiziak a hiai i gen nop chu Rebek zi dia zon lai leh thumna tam mahmah bangin nang leng thumna nei in. Thumna specific deuh a na nget nop leh hiaite bang practical a diam chia. Pathian deihdan i theihtheihna dingin i ngen dia. Huan a nihna din divine appointment omna dingin. Pathian i chia, bang a, hun lem a hon bawlsak a, i theihtheih dan a om theihna leh thum te ei. Ka gintak lou khat chu, i zi di khong en thum din, zong hetlou din, bang a, i ma Pathian i chia hon tung chet di chih kha ka gingta kei a, helicopter khong kikhai kha suk mawk din ka gingta kei a. Hileleng huai i chih kawmkawm in, Pathian in divine appointment hon piak om thei, kimu kha in ua, kithei kha guih chih bang leh om thei a, Pathian lemgel om thei a, i huaite hi gen hi a. Hiai a, a text a Genesis bung 24na leh a sikhapa i dante la lamdang ahi a. Hiai a tui omna ngak in chin, ahihleh hiai a nungakte lak a tui hon pia a, kei chauh leh hon pia hilou, sangawngsaute, hiai pen hi di chihna a. Divine appointment Pathian a piak khat pen, huai hon confirm a, bangteng hileh huai dingin leng nang leng ana thum in, huai mah i kalsuan i dan hileh chi hi. A ban ah i pai zom dia. Isak zi dia zon lai ua, tua i chih bangin a, hiai a om a kon sim di. Huan a dawn nungin na sangawngsaute dingin leng a dawn kham masiah uh ka tawi zel ding a chi a. Huan kintakin a tuibel ah gan kuang ah a tei a, tui tawi dingin tui lehlam ah a tai nawn a, a sangawngsau tengteng a ding leng a tawitawi hi. Tui haksatna mun desert lak a om ding a i ngaihtuah. Tui tawi, tawi mai. Hiai a, Rebek mizia kha chiang lou mahmah. A sikhapa leh, ai chibang mi hoih. Nang mi gite kei chauh tui hon pe lou, ka gante a leh pia chih lou theilou. Huaiziakin a, i mizia ki-et lou theilou ahi. I mihinna ki-et lou theilou mah, hiai case a hi mi gitna, mi hehpih theihna, mi awlmoh theihna ahi a. Na koppih ding, zi hia pasal hiam, bang a chi a. Poimoh mahmah hi. Hiai khat, Gary Chapman laigelh khat kon gelh a. Ei pau gen di leh chu, sakhi a pi a san leh a nou leh san ahi chih kha thuzuau hi khollou ahi, chi ahi a. Sakhi a pi a san leh nou leh san thou ahi. A gen nop hiai theih chu, amah pen na theih chet kei leh a inkuante en leh te, a nu a pa en leh te, kisutna om thouthou ahi. Hileleng hiai ka gen louh theihlouh khat om a. Piangthak a Pathian a khek mi om ahi. Kilamdanna om om mah ahi. Huaiziakin nu leh pa ginalou sim leng, Pathian in a suan nakpi tak a khek om tham ahi. Huaite chu chiang leng uthuai ka sa, huchi khonloute gen ka hi a. Kisutna chiang om ahihmanin a huai a leng pilvang sawn leng uthuai sak ziak ahi a. Huaiziakin a, mi hinna leng ki-et lou theilou. Zak a nop kei sim leh leng, kon gen dia. Ken zak thadauhuai ka sak penpen te leng, i lak a kikhenna tampi tak kha. Aman zu ngawl theilou in chin kikhen lou mai kei ua. A khamtheih koih khe theilou in chin, chi a tam mahmah. Huaite i dot chet chiang, ahihleh a tangval lai zu dawn lou hia? A tangval lai khamtheih lou hia? Tangval lai leh hih thou mah e. Hileh non kitenpih leh ka ngawl di chi hi chiang a. Unaute, huaite kha gintak lou di. Gintak mawk lou di. I ahi takin a, huai akipan a i ki-et pah di hong hi a. Hileh ka gensa bangin, mi nu leh zu dawn e lau leh khamtheih leh Pathian a kikhekna in a zoh om ahi. Huai pen kha exceptional case a gen hi a. Hileng huchi khollou, huchi simsim a i theihte khawng toh kitengin, kiten zuna hong huchih luat chiang a, lamdang va sak luak phing kha omlou thil ahi a. Enkhetute lak ah leng huchibang om mahmah dia ka gintak ziakin, pilvang suah mahmah ni. Hiai, i mi gitna Laisiangthou a gen dungzuiin huai pen mah, i mihinnate leh i hihnate i kichet poimoh ahi, chi hi. A ban i kum suk dia giatna, innkuante vualzawlna. Rebek toh kisai kha a innkuante nakpi takin a vualzawl a, tu tanin a mou kha dite'n a i tel sek ua. Singenta sang tampi nu hong hi in chih kha a innkuante'n Rebek a vualzawlna uh ahi. En leng i theih uh chu nu leh pa vualzawlna toh kuan leh kuan louh kibang lou ahi chih khawng. Dan a kiten toh kiten louh kilamdan a leng huai ah om mahmah di. Innkuante'n vualzawl kikhip ma in dong ta vai khobawl in kikhakna khawng vualzawlna toh paisak. Huchih theihlouh kitenna leng i lak ah tam mahmah hi. Hiai ah, khenkhatte'n na lungsim om pah di chi, huchi ahi chi, tam bei thei luai ve chi. Hi thamtham ahi. I neih zoh kei leh sagohte hiam, van tampipi kikensak chihte kha a ngeingei thil hilou ahi. Hileleng vualzawlna toh kikhakhiat chih sum omlou a leng hithei lua hi. Practical lou kei leh ngaisiam un la, hileleng i ngaihtuah dia, singpi nou khat a leng kikhak theih mah hi. Huaiziakin a deihhuai pen hi, a van ken tam tawm chihte hi zalou in a, a vualzawlna, ka nu'n hon vualzawl, ka pa'n hon vualzawl, ka tanaute'n hon deihsak chih hi manpha lua i man in a, Laisiangthou nu leh pa zahtak di na gen lou mahmah i man in, huai thilte leng i lungsim ah om leh uthuai i sa. Hiai Gary Chapman laigelh, sappau kigelh pen, kon, i chin, free translation kon bawl dia. A gen chu bang hiam i chih leh, na kiten chiang ua, nou gel chauh kiteng di na kisak zenzen leh, hilou ahi. Na kitenna uah nu leh pate toh leh kiteng khawm kei vek ahi. Na koppih, hiam, na lawm pen nu leh pa leh nang nu leh pa hong hi dia, a sanggamte leh na sanggamte hong hi dia, huchibang nang a te leh amah hong suak di man in a. Mi nih chauh kiteng hi mawk lou, a dang tengteng kizopna hong chi tuam ahih man in. Huai kivualzawl theih chih tampi takin a gen a. Huai hi ngaihtuahna koih leng. Den a i gente toh na ngaihkhawm kei leh, den chiang in a, i theikhial kha di chih ka lau a. Ei deihtelna leng poimoh thamtham ahi, den in leng i gen khin a. Nu leh pate leh i tate deihtelna pen i zahtak thamtham di ahi leng huai sungah Pathian deihna pen a masak gige di chih i gen a. Huai, hiai zawn a leng huai mah i chi nuam a. Innkuante vualzawl theih chih chiang leh innkuante'n a sami tak a ki en a, huchibang case ana om khak zen nu leh pa lam a leng pilvanna di om tham a. Huchite hilou in a Pathian deihna sungah kivualzawl tuah i om theih di poimoh lou mahmah hi. Nungak tangval tua thil sawm lungsim bang a nei nu leh pa'n hon phal kei leh leng hichi suk mai di chih ngaihtuahna nei na om leh, neuchik hon ngaihtuah lai in. Nu leh pa kia bangzah vei na ngen a, ahihkeileh nu leh pa lungsim zohna dingin a bangchin kal na suan ta chihte leh hon ngaihtuah inla. Pathian lemgel a i na theihchet dante na gen kha ta hia, ahihkeileh nang leng na et vengveng a huchi ahih dante na chi kha ta hia, chihte toh leng enkhawm leng ut hi. Innkuante toh vualzawlna kipiak tuah i nak manphat lou mahmah. I gen sang a leng, a taktak ah hong hi zaw lai dia ngaihtuah theih ahi. A ban i kum suk dia, a hun a dik di. Abraham lungtang ah, hichibang ka ta di zi kinei thei leh chih a ngaihtuah sung. Rebek tuikhuk bul a mu a omna, Isak thumna, hiaite kha hun, zan khat thu hun hi ngeilou ahi. Huai hun lai a kar khawng tai zetzet a va kizong zual chihte hilou. Sangawngsa khawng pai in a hun kha bangtan hiam la hi a, hun kichi poimoh mahmah hi. A hun dik. Naupang lua zi nei, naupang lua pasal nei chihte leh i gen sek ua, huai pilvan ziakin saptuam bangin leng kitenna dingin a khawl di, hiai zaw hi ngal kei, bang a, damtheihna toh kisaite bang leh tuamtuam in a kum bang i bikhia, huaite leng zahtak tuak mah hi. Huai khen lam pek ah, Nang a ding bik a na zi neih hun, na pasal neih hun bang leng a hun dik om di ahihmanin a, huaite leng i lungsim ah koih leng uthuai i sa. Practical zaw deuh a ngaihtuah in hichi'n gen leng uthuai i sa. Itna vuak kha kiteng ta di chihna dia a suangphum kichi ngei lou ahi. Ki-it leh hun hi mai, hi khin vek khol lou ahi. A hun, a timing leng nak poimoh lua ziakin. Huai leng i lungsim a om leh uthuai i sa. Huan a romantic itna kon chi a. Ki-it mahmah om, kingai mahmah om chih kha, hiai a Gary Chapman mah in a laibu gelh ah hichi'n a gelh a. Hun nih om ahi. Ki-itna kichi kha hun nih om a, a masapen kha, kal a kizopna hoihna ding a, nakpi a panlak ngailou, paitou thei mai. Huai stage om ahi, romantic love a, stage masa. Itna kha, nasep leng ngailou chia, hong om mai. Panlak kek leng ngailou hi chia, paitou theithei na chiang a hong om, a chi a. Hileleng, huai stage a bei lou in chin, a ban om suk lai, a chi a. Panlak a ngaih hun hong om a, hun masa sangin tupna toh, tupna poimoh ta. A masapen kha kum 2 tan khong daih lel ahi, a chi a. Mi ki-it tawp, kingai tawp i chihte leng hichia. Panlak ngai hetlou a om kha kum 2 kan hilou ahi. Hichia om thei mai chih kha kum 2 kan hilou ahi. Aman a gen zelna, a gen nop chu, huchia dating khong hi leh, kintakin a hih kei un lan. Kum 2 tan khong bang i etkhiat theih leh, advice ahi aman. Ken huai ka chi leng ka chi tuan kei leleng, kintaka kiten kichi kha kithei man lou i hi a. Huaiziak a kitheih tuanna dia leh poimoh, huan a ki-it taktak, kingai taktak chihte. Hiai a, a hun om dungzuiin huaite bang leh pilvanna di om mahmah di ahi. I lak a en lehang, 100 a 100 ka dik vek kei di chih ka thei a, nupa kikhen tampi tak om a. Nupa kikhen tamtak kha kum 2 masa khong hi maithei. Kum 2 kum 3 masa khong hi di ahi. Huai hong kingai un chin, bangtan hiam zaw hong kiteng di uhi. Huai zoh a tua i chih pen kha, panlak ngailou itna pen kha, a kum masa i chihna zom suk leh, kum 1 chiang khong kha hong daih in chin. A kum nihna kha hong struggle thou di uhi. Nidang a panlak ngailou ki-itna pen, panlak a hong ngaih mawk chia bang chia leh chi hong om. Huaiziakin tampi takte kha hiai kum 2 masa buaina khem i chi ahi a, tampi tak huai mun a lunglel. Kituak thei mahmah lou i chihte bang leh, itna kichi kha a taktak a panlak ngai. Panlak ngai lou hileh Pathian in command ngeilou di. Command a ngaihna ziak kha panlak a ngaih ziak ahi. Pathian it i chih bang leh i pan i lak ngai. Midangte it i chih leh pan i lak ngai mah ahi a. Huaiziak a command thupiak hong kipe top ahi a. Huaiziakin itna panlak ngai hetlou i chih om thei i chih pen bang leh a daih hun hong om a. Huaiziakin a pilvan ngai manin a hun lawptawp taka thupukna lak khak a, kintaka lungsim i piak khak, pilvan huai i sa. Huchia, i hun in daihlou thil leng om kha thei a, huchi om leh leng, tua i gensate thei kim in a, i ki-itna kalsuanna di, panlakna di om mahmah hi chih leng thei leng, uthuai i sa hi. A nanung pen ding in a, tuikhuk mun chih ahi a. Tuikhuk mun chih kha, huai lut ma in, hiai hong kikap khia dungzui in a, hiai gen louh theihlouh ka ngaihtuah ziakin kon gen dia. Koppih zonna chih gen, gen lele, kon chi dia. Khenkhat tua ente lak bang a, hiai zaw a gen chia kei ka heh tha suak mai chi khop a. Zi leh pasal a lunglut hetlou mi om kha thei e. Laisiangthou ah huchi mi ana om mah ahi. Hiai ah, a vekin a i sim man kei dia. Aman bel a kiang uah hiai thu ahihleh mi napeuh in a pom thei kei ding uh, a piaknate kia lou ngal in. A piaknate kia lou ngal in chih. Zi neilou di, pasal neilou dia, piak, thilpiak, chi khat tang om ahi chi. Jesu Khrist kampau ahi. Huaiziak a ngaikhetu tengteng leng zi nei pasal nei vek di chu hi khollou maithei. Huan a khenkhat bang chu tanchin hoih ziak a zi nei hetlou pasal nei hetlou leh om mah uhi. A thilpiak nei ta lou leh sawltak Paul bang chu huai dan hoih sa ka hi a chi ahi. Kei bangin om un, a chih dungzui in a, huchi leng om thei mah ahi a. Ei lawi kha i community uh a free mahmah a. Mi nungak zek tangval zek kum bangzah hiam hong pai chia, i kichiamna chu, nei nailou maw, nei nailou maw chi a, kei bang leng huai chi mun pawlkhat ka hi deuh. I chiamnuih om a, hileleng, chiamnuih a va lak vek theihlouh leng a om khak di lauhuai hi maw. Huaiziak a mi huchia Pathian in leng pasal neilou ding, zi nei khollou ding ana chihpih. Ahihleh kei leh amah leng a kipiakna huai danpi en va nawhnoh a, va chiamnuih a, va eng bawlbawl kha hi khak di leh pilvanhuai i manin. Huai hi lungsim ah koih tel leng uthuai sak ziakin. Hiai Laisiangthou i taklate chiang takin a, ana vel thakin lan, i ngaihtuahna na pe zom in chih hi. A tawpna ding a, dena i gen ta bang a, zonna ding mun chu tuikhuk mun ahi, i chi a. Chiamnuih in gen leh, huchi leh chu tui tawitawi di mailou di hia, i chih leh. Phatuam mahmah di hi. Tui tawitawi leh chu phatuam hi leh tu chiang a kuaman tui tawi taktak leh om nawn kei sim mai a. Inn khong a nei ngen i hiam. Hileng hiai a gen nop kha Jakob zi di kha tuikhuk mun a kimu in chin, Mosi a di leh tuikhuk mun a kimu in chin, Isak a leh tuikhuk mun a kimu ahi dungzui in. Tuikhuk mun kichi in omzia nei hi di hi, chi ahi a. Hiai a, a literal a tui pen i lungsim ah, i ngaihtuah leh ngaihtuah tham dia hileng huai sangin. Khalam tuikhuk. Dangtak phatna ding a, tui i poimoh bangin a, khalam dangtakna. I kipiaktuahna, mimal hilou a, i kipiaktuahna mun chu biakin bang, saptuam vai khong bang ahi, khalam vaite. I zi zonna di kha club hall khong hiam, cinema hall khong hiam, huaite sang a hoih zaw penpen di chu biakin bang a, e hoih di ahi, chi hi a. Huchi lai in a zang zaw deuh in a gen leng. Tuikhuk mun kha khenkhat in a gen uh chu literal taka tuikhuk mun bang leng mi hoih leh mi hoihlou kitheihna hi a chi ua. Dik dia gingta ka hi, tui haksatna mun ah numeite hong kilai nua, huai hun chiang a chiang mahmah chu a tui tan leh tan lou a lungsim hong kilang ahih ziakin, tang masa di, tang nanung di chih bang a om a, lungsim taktak kilakna mun ahi a chi ua. Dik din leh ka gingta, hileleng, a literal tui pen sang a khalam gen i zawk ziakin. Hileleng, chet teitei i ut a, biakin kai tengteng kha mi din a sak leh dik tuanlou ahi. Huai chu experience in leh a kuakua hon hilh khin ta di ei. Biakin kai tengteng kha mi tha lou. Hileleng biakin kai lou lai telte chu nasa lou kha di ei. Kon gen thak di. Biakin kai chih kha mi tehna chu hilou ahi. Hileh biakin kaina chang theilou khop a gammang chu. Tuailaite theihsiam ding gen leh sah mahmah i kha di ei maw. Huaiziak a, a kai teng chu mi hoih tha lou. Hileh a kaite lak ah hichi'n i gelh sung lai, khalam chituamna, ngaihsak lou kichi piching lou kilatna khat ahi. Hiai zaw khalam chituamna i chih mu theilou na hileh kha piching lou kilatna khat ahi. Christmas Christian leh niteng a quiet time nei thei Christian kibang lou ahi. Dik di ahi. Christmas chiang khong kikhawm zenzen chihte khong i dik zou chiah lou di ahi. Huchi lou a, niteng khong a, Bible khong a sim a quiet time khong nei thei. Thumna khong nei a, mimal tak a Pathian toh kihouna hun nei thei. Kibang hetlou di ziakin. Huaiziakin khalam tui awlmoh hi a. A khalam tui bangchi'n amah leh amah kivak a. Mi lak a va kilat kha di ta leh, amah mimal a leng bang a chi a. A khalam tui a ngaihsak hia. Chih hi poimoh lou theilou di. I gensa bangin Christian tuailaite a dia zi pasal zonna gen hi a. Huaiziak a Pathian mission sem khe di tuailaite hi a. Unaute, hiai kha Christian hatte chauh a di gen hilou ka hi, Christian tengteng a di gen ka hi. Hat thu hat lou thu hilou in chin. Christian na hih leh Pathian in a ziak om a hon tan khe in chin. A ziak hon lamet om in chin. Huai kha i hih vek di ahi a. Huai bang a hon panpih thei di koppih zong i ziakin tua i gente poimoh vek ahihmanin ngaihtuahna chim tak pe leng uthuai i sa. Hiai i zohna dingin a dena i gente ka hon taklang thak diam. Khat khit khat in a thum kawmin a biakin a hiai ngaikhia hilou a, inn mun khong ngaikhia hi di ziakin nungak tangval serious taka thawtan a pia bang hiam leh hiaite en tak inla midang kuakua na dong. Mi teng ban dot di leng i sam lou ahi. Abraham in a sikhapa a upa pen leh a muan penpen a dot bangin, na muan mahmah na dot khak om hia, na nu na pa na dong hia, bang a chi a? Ahihleh tua na lungsim a om hiam, na ngaihtuahna a om pen, hakkol kikim taka puak theih mi ahia, tomchik in chiang zaw in gen leh, mi piangthak ahia? Ahihleh tua na pai tou zelna uah siangthouna pen bangchi dan a poimoh ngai ua? Siangthouna poimoh ngai lou mi ahihleh zaw khawl a, ngak zou lou, itna taktak lei kha lou di. Hon zahtak taktak lou ahihleh, hon maingal ahihleh, itna taktak hi kei diam, chih leh na gensate en inla, siangthouna na poimoh ngaihdan uh en thak in. Huan a na tup uh a kibang thei diam? Na tup uh na kikop thei uh hia? Pathian thupina na kizat sawm dante uah bang a chi a? A ngana utna a om hia? Hiai hi Toupa'n a ngai poimoh a, Laisiangthou leh kigen bangin a, nang a leng en thak in. Huan a thumna in bangchitakin mun poimoh a nei a? Mi hinna bangchitakin na poimoh ngai ua? Amah mizia, Pathian dante toh kituak thei hetlou bang mizia nei napi a, chillum toh valh suk mawk di chih hi thil hitheilou in i ngaihtuah a. I gensa bangin a, ana hoihlou masa, Pathian a khek mi, huaite gen hilou hi. Huai hong poimoh a. Huan a innkuante'n bang ngaihdan a nei ua? Vualzawlna toh kha khe thei diam? Summit ziaka te gen hilou hi. Hileh khami taka i zon kawmkawm in bang a chi a? A timing bang a chi a, hun bang a chi a, hun a dik hia? Nang a bang a chi a, amah a bang a chi a, a dik hia? Huan a i zonna leh i zonna dan a dik hia? Khalam tuikhuk lunggulh mi ahia? Huai hi kibang hetlou di ziakin i kingen a. Hiai principles te zangin a ngaihtuah vengveng in i koppih ding zongin, Pathian chih mah toh kimaikha in, Pathian tup tangtung thei dingin Pathian hon ompih leh i chi ahi. A thu pansan a i gente Toupa'n poimoh sa ven tan chian vualzawl sak hen. Thumna kon nei dia. Toupa Pathian, tuni'n thupi poimoh tak tuailaite biktak a dia poimoh hia ngaihtuah in ka gen khawm ua. Mel kimu lou a gen ka hi ua. Huan a, a ngaihtuahna bang om a chih leng theilou a gen ka hih dungzui un, mihing gam ah bangchi'n a sem dia chih ka chiang kei mahmah mai, hileleng na thu ka muang ua, na thu sung a ka muh bang un, sep neilou a na thu kik lou ahih bangin, na thu pansan a kigente Toupa'n hon vualzawl a, mi a biktak a zi leh pasal zong laite ding a vualzawl ahih theihna dingin hon zatsak in chi'n Toupa na kiang kon thum hi. A khol diakin Toupa, a kikhel ma a theih poimoh mi om di manin, tuate lak ah tungsak a, amau leng thei a, na chih mi toh kituak kha, na tup tangtung thei ding a kalsuan khawm thei dingin vualzawl in chi'n Toupa na kiang kon ngetsak ahi. Nu leh pa in khawm ua, naupang in khawm leh leng pilvang taka, amau mimal ah hitaleh, a tate a di hitaleh, kalsuannate ah hiai vanzat in hon zatsak lai in chi'n Toupa na kiang kon thum ahi. Thil kisa tengteng ah thupina leh pahtawina nang kiang khusak in, Jesu min kon thum uhi. Amen.